rang rwo, age CPM ni sorkar ni amo prochur rang vacancy tongo, borok gari pailaio. Neta rok gari kwtal pailaio, to MDC ni MDC montri rok gari ektar por ekta gari kwtal. Gari kwtal pailai, gari to painani dorkar kwrwi, prochur gari tongo. Borok gari pailaio, gari kwtal kago, borok nok tanglaio, oro thang kelenkari, oro thang bulai laio. Jodi chwng se birodita khlaikha BJP khlai khe, keno Tipra Motha bai Tipra Motha birodita? Tiprasa rok thansa hwnkhe keno Tiprasa bai Tiprasa rok keno bulaikha? Tiprasa rok jodio chwng joto thansa hwnkhe keno Patal Koinani upor akromon, Patal Koina ekjon gonotantrik, bini NRC jeta demand, NRC no chwng bo naio, NRC ni bagwi bo andolon thangkha. Je jonojati obo divos palainani thangkha bo oro, oboni bai keno birodhi ekjon mohilani upor je obo akromon, obo thik ya. Mohila joto chwng mohilano sonman rwgo. Chwng agini purbo purush jenom chini buma bupha rok kailai khe dapha rwgwi bwrwi ma nago. Thik todrup tabuk chini BJP ni rajyo sorkar bo pon protha bondo khlainani theke suru khlaiwi, bwrwi bwsa kainani bai obo thai chwng sorkar naio beti bachao beti padhao. Chwng mohila rokno sonman rwgo. Chwng borok hai khlai ekjon mohilani upor torturing, ekjon mohilani upor akromon khlaiwi, Patal Koinani upor jeibabe ekta borok Facebook, kobero bad bad comment, chaya chaya kok, ekdom sidikma swngcha kok rok sao. Obo kintu chaya. Bwrwi rok, ani nungni bwrwi bo je ani ma, nini nogo jara nini nungni buma bupha tongnai rok bo, bo ani ma, nini bono honok hayung bo ekui ma, kintu ekjon mohilani upor